Halo, salam torang samua basudara. Sebelum lanjut, intro dulu. Oke, apa masih ada sukacita? Yang pasti ada dong. Tetap jaga kesehatan walaupun beraktivitas di dalam rumah atau di luar rumah. Oke, fokus. Kita tarik nafas dulu. Ngoni tau nda yang da viral di medsos yang saat ini deng di YouTube, deng di televisi kote? Tentang tu YouTuber itu dang, tu Ferdian Paleka itu atau Saya pribadi meminta maaf atas kelakuan saya yang itu. Tapi bohong ya. Tu Ferdian Paleka itu atau tu YouTuber yang da batowo itu, da bakase dia beking prank, mar de pe isi sampah. Kita pikir bagini, mungkin apa sto yang ada pa de pe otak sampe dia beking konten bagitu, babatowo, dia kase sampah di dalam. Coba jadi tu ini Ferdian dia jadi tu bencong, tu bencong jadi dia. Apakah dang dia rasa di situ, apa yang mo bilang, terhina atau apa karna dorang banci? Memang de pe itu, mo bilang dang, apa, mo se kurang ini, sampah masyarakat. Mar, bro, ta bilang, yang mo se kurang itu sampah masyarakat, nanti kwa pemerintah pe urusan itu yang apa, ka blakang dang. Dorang samua itu manusia, coba ngana di posisi dorang dang. Kalu nda jadi banci, kita cuma bilang, ngana kaluar penjara nyanda mo tenar. Anggaplah kaluar kong jadi tenar. Paling ngana pe itu no, hashtag itu tu, bohong apalah itu yang mo jadi trending. Kalu ngana kaluar bukan karna ngana pe konten bohong itu, sampah, konten sampah itu. Nyanda kasiang. Apa ya? Untung ngana nya lari sini, do, kalu ngana ada lari sini, ta so beking babi tore ngana di sini. Nda ta so mo lulut pake bulu, adoh, lapar trek kita. Torang sama-sama YouTuber. Memang ngana bilang itu mo taati PSBB, mar kiapa dang ngana kaluar, ngana beking konten di luar, vlog, batowo-towo bagitu. Bagimana? Yang pasti, ngoni para kawanua dan apa YouTube di luar so bauni de pe video tu tentang tu banci yang ada kase dang itu. Betapa bagimana dang dorang pe rasa itu sama deng so ilang dorang pe ada rasa dang Pancasila di situ torang satu jalan. Mar so nya ada, karna apa? Dengan cara dia beking cara-cara dang rupa bagitu, dia beking prank, dia isi sampah, sedangkan de pe editor atau de pe kru yang laeng rasa muntah baciong tu yang ada di sampah. Kong tare dia mo kase pa orang, sedangkan deng tu anak-anak iko buka, adoh. Memang nda ada, ada lei sedangkan gubernur Bandung skarang so buka bicara soal itu masalah. Mar di sini kita cuma bilang no, bro, kita nda sama deng laeng nang kasar atau apa. Jujur, kita di sini pernah subscribe pa ngana. Betul. Ini kita pe itu bekas, ta kurang da screenshot so lama dang. Mar katu, so nda lama sto kaluar. Itu sto cuma towo, tipu sto itu, bohong. Sama deng ngana ja bilang toh, minta maaf hanya bohong itu kio de. Itu no. Ngana mo menipu, akhirnya yah, siap jo. Kalo sini jadi tua bangka nga di sana. Mar satu lei, tong bilang, ngana malu. Kalo napi-napi laeng tanya, "Karna kiapa ngana maso?" Kong ngana cuma bilang bagini, apa, "Doh, kita kwa kasus." "Kasus apa ngana?" "Adoh, da ba towo bencong." Doh, rasa tatawa itu. Kalo kita, lucu skali. Kita memang rasa mo tayangkan depe video. Mar kita so pikir, adoh, kita depe itu mo dapa copyright karna sebagian samua so ba react itu dang. Jadi kita usa jo. Karna, adoh, kurang biking malu kalo tong mo ulang depe video yang bagitu. Bae torang apa dang? Terserah. Torang mo beking apa, mar so bagitu, so jadi malu. Beking sama deng YouTuber di luar, kek beking apa jadi, adoh, berarti tanda itu YouTuber Indonesia itu berarti kreatif. Bukan yang cara bagini. Baru abis tu prank ojol yang sampe YouTuber Manado kena, Eca amper nangis di oto sandiri, mar itu depe perak no. Blum ada tu di berita tu di Spanyol, tu YouTuber lei da tipu, tu yang tunawisma. Akhirnya dia 2 tahun, kalo nda salah 2 tahun penjara, bayar, ada denda bayaran itu 500 apa kalo euros tu ka apa kalo Eropa. Pokoknya bagitu. Mar di sini dang kita cuma bilang, lei, to beking konten, memang deng kita sih katu, kita akui dang, kita pe konten mungkin blum talalu bagus kalo ngoni mo cek. Mar kita pikir bagini, torang kan cuma menghibur, jadi cari konten yang boleh dang mo jadi torang pe apa ke depan. Oh, bagus. Mar kebanyakan sih ini Ferdian Tapalaka ini, depe apa, ada dua yang di YouTuber tetangga pe itu, pe channel yang dia da copyright. Kong dia nda tulis sumber. Adoh, parah itu. Pernah pegang silver button, mar skarang, adoh, parah bagitu. Mar ngoni masi tang ba apa deng tu bagitu, nyanda tu. Kalo kita nyanda, eh. Mar kalo dang buat apa doi, mungkin dia so ada mata pencarian to di YouTube, sedangkan torang katu blum dang, masih jao tong pe perjalanan. Berapa lama su mo bli follower, bli follower IG 30 ribu follower, kong cuma mo minta pa orang itu. Mar akhirnya dia tipu, doh. Kita ta so blok depe akun. Oke. Sampe di sini, ada konten selanjutnya. Depe konten selanjutnya lebe itu, mar tentang so nda di luar, tapi so di dalam kota Manado atau Provinsi Sulut. Oke, salam torang samua basudara. Kasiang ka ngana. Aduh, saki kwa itu, eh. Katula. Aduh, kasiang ka ngana.